Tere tulemast seiklusele koos karumamm Hugo ja Jänku Sofiga. Tänases loos lähevad karumamm Hugo ja Jänku Sofi seiklema kevadisse metsa, kus lilledel on oma saladused ja isegi väikesed mesilased tahavad sõna sekka öelda. Päike piilus läbi kõrgete puude ja kuldas sammaldunud metsapõrandat. Karumamm Hugo tatsas rahulikul sammul mööda rada, samal ajal kui Jänku Sofi lustakalt hüples tema kõrval. Linnud laulsid helgelt ja õhus oli kevadist värskust. "Oo, Hugo, kas sa tunned, kui hästi need lilled lõhnavad?" hüüdis Sofi ja pistis oma väikese nina õite vahele. Hugo muigas pehmelt. "Ma tunnen küll, Sofi. See lõhn on nagu soe kevade kallistus." Äkki tõstis Sofi oma kõrvad püsti ja kükitas. "Kuula, nad sosistavad midagi." Hugo kummardus samuti lillede juurde ja liikus kõrvu liigutades lähemale. Tõepoolest, läbi kevadtuule kostis vaikne hääl. "Ärge meid murdke, hoidke meid õitsemas." Sofi silmad läksid suureks. Lilled räägivad päriselt. Ta keksis rõõmsalt ringi, kuid jäi korraks mõtlema. Metsatee viis nad edasi suurele lilleväljale. Seal õitses lugematul hulgal värvilisi õisi. Sofi kilkas. "Ma tahaksin mõned kaasa viia, et kodus vaasi panna." Hugo tõstis käpa ette ja raputas aeglaselt pead. "Sofi, kui sa nad siit ära võtad, siis nad närbuvad, aga siin oma kodus saavad nad särada veel kaua." Sofi jäi hetkeks nõutult seisma, siis naeratas. "Sa oled vist jälle õigus, karu Hugo." Just siis sumises nende kõrval väike mesilane ja maandus õiele. "Aitäh, et te meid ei murdnud," ütles ta õrnalt sumiseval häälel. "Lilled ja meie mesilased vajame üksteist." Hugo noogutas. "Meie lubame sind aidata, väike sõber." Metsas tõusis korraga pehme tuul ja pani puulehed sahisema. See kõlas, nagu oleks metsal endal hääl. "Hoia mind ja ma hoian sind." Hugo ja Sofi jäid hetkeks tasa, täpad üksteise kõrval. See oli eriline hetk. Peagi märkasid nad, et mõned rasked oksad ja kuivanud lehed olid langenud väikese sinise lillekese peale. Sofi tõstis kõrvad sirgu. "Oh, me peame teda aitama." Koos tõstsid nad oksad ja pühkisid lehed kõrvale. Lillekesele paistis päike soojalt peale ja näis Hugole ja Sofile vastu säravat. "Näed, Hugo," sosistas Sofi. "Lilled naeratavad, kui neid aidata." Hugo istus hetkeks samblale ja vaatas sõbrale silma. "Sofi, loodust peab hoidma samamoodi nagu sõpra, hellalt ja austusega." Sofi muheles ja vastas säravate silmadega. "Ja lilled räägivad saladusi ainult neile, kes neid päriselt armastavad." Nad jäid korraks vaikusesse, ainult linnulaul ja mesilaste sumin täitis õhku. Kui päike hakkas looja minema, muutus mets kuldkollaseks. Hugo ja Sofi taatsasid rahulikult tagasi koduteele, täpad üksteise kõrval. "See oli imeline päev," sosistas Sofi rahulolevalt. Hugo noogutas. "Ja me õppisime, et kui metsa hoida, siis hoiab mets ka meid." See oligi tänane lugu koos karumamm Hugo ja Jänku Sofiga. Nad õppisid, et loodust tuleb hoida hellalt ja armastusega. Uued seiklused ootavad sind peagi. Seni aga naudi kevadet, kuula linnulaulu ja hoia oma südames hoolivust. Näeme varsti jälle.